Swachhata Pakhwada Cleanliness Campaign laga part pa Mon Town Council khan Safai Mitra aim kuri kena medical camp ekta conduct kurishe Mon Town te. Etu tu Town Council logote Mon laga Chief Medical Officer laga administrative aru technical support aru Hands Foundation khan milai kena organize kuria laga ase. Hands Foundation para facility ekta establish kurishe, kute patients khan ke check up dibo paribo, sugar levels, liver function, kidney function, serum electrolytes aro alag test khan offer kurina. Hands Foundation laga facility to medical practitioner para oversee kurishe, kuntu te duita laboratory technicians, duita pharmacist aro nurse ekjon para support dishe. Etu free medical treatment camp te 85 patients khan free treatment paishe.